Ойуур хаһайыстыбатын департаменын салайааччыта Вячеслав Попов баһылыктаах бөлөх Үөһээ Бүлүү улууһугар үлэлээтэ. Бөлөх кыттыылаахтара ааһан эрэр сыл түмүктэрин уонна кэлэр 2016 сылга туох соруктар туралларын билистилэр. Улуус баһылыктара уонна тустаах тэрилтэлэр салайааччылара кыттыылаах мунньахха Саха Республикатын ойуур хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыта Вячеслав Попов сыл түмүктэрин уонна кэлэр сылга туох соруктар туралларын туһунан сүрүн иһитиннэриини оҥордо. Ол курдук 2015 сылга республика үрдүнэн 224 ойуур баһаара тахсыбыт, онтон биэһэ Үөһээ Бүлүү улууһугар. Ойуур баһаара сүрүннээн дьон дьалаҕайыттан уонна айылҕа дьайыыларыттан, чуолаан кураанах этиҥтэн тахсара бэлиэтэммит. Уопсайынан даҕаны бу Үөһээ Бүлүү оройуонун салалтата ойуур хаһаайыстыбатын маннааҕы олохтоох лесничествотын кытта үрдээх бииргэ ылсан үлэлииллэр, сүбэлэһэн. Ол быһыытынан сыллата Үөһээ Бүлүү оройуонугар ойуур баһаара аҕайаан иһэр. Баһаар таххар түбэлтэтигэр сүрдээхтик суһал дьаһаллары кинилэр ылаллар. Мунньах кэмигэр нэһилиэк баһылыктарыттан ойуур баһаарын умуруорарга үлэлээбит олохтоохторго төлөммөтөх үбү уонна баһаар турар түгэнигэр нэһилиэнньэ уонна ойуур хаһаайыстыбатын тустаах үлэһиттэрэ хайдах быһыылаахтык үлэлиэхтээхтэрин туһунан үгүс ыйытыы киирдэ. Маны тэҥэ бу сыл сэтинньи ыйыгар ылыныллыбыт сааскы өттөөһүнү бобуу туһунан дойду урааҕын тула санааларын үллэһиннилэр. Тыһыынча 213 нүөмэрдээх эмиэ дьаһал таҕыста. Ол холобура сааскы өттөөһүнү бобуу туһунан. Ити биллэн туран бу биһи курдук киэҥ территориялаах сиргэ уонна суола-ииһэ ыарахан сирдэргэ сүүһүнэн аһынан ылгынан иитиллэн олорор дьоннорго биһи өбүгэлэрбит ыытан кэлбит дьаһалларын бобуу курдук көрүллэр. Онон була бу үрдээх мөккүөрдээх дьаһал. Онон биһиги билигин правовой департаменын кытта республика правительствотын правовой департаменын кытта боппуруоска консультациялаах сылдьабыт. Боппуруоһу хайдах туруорабыт диэн сүбэлэһэн бэйэбит этиибитин эмиэ ойуур хаһаайыстыбатын агентствота даҕаны ойуур правительство даҕаны киллэриэхпит. Түмүккэ Вячеслав Попов улуус салалтатыгар, нэһилиэнньэлэр сирдэригэр-уоттарыгар турар куруҥ мастары ыраастааһын үлэтин көдьүүстээхтик ыталларыгар сорудахтаата. Василена Федотова, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.